सायरा मैम। सायरा, आई आस्क्ड समथिंग, क्या तुम लोग भी कहीं क्लास पढ़ा रहे थे? टाइम से क्यों नहीं आते हो ऑनलाइन क्लास में? अच्छा, एक बात बताइए, आप लोगों के मल्टीपल असेसमेंट की कोई सी एक्टिविटी बाकी है क्या? नो मैम। नहीं, सारी हो गई? चलो, अच्छी बात है। मैम बोलिए। मैम वो आपने चार्ट पेपर का काम दिया था तो फिर वो तो बेटा, चार्ट पेपर का काम आप मुझे ईमेल पर भेज दीजिए, ओके मैम। है ना? जिसने नहीं भेजा है भेज दीजिए। आज क्या करना था? हिस्ट्री। मार्जिनलाइजेशन हमारा हो ही गया था। अगर कोई क्वेश्चन है मार्जिनलाइजेशन से रिलेटेड तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अच्छा, एक बात बताओ, ये चैप्टर 6 हो गया था कि वीवर्स, आयरन स्मेल्टर्स एंड फैक्ट्री ओनर्स वाला? यस मैम। है ना, ये हो गया है, राइट? चलो, अच्छी बात है, बिकॉज आई डू नॉट लाइक दिस चैप्टर मच। गुड, गुड रिडंस। Civilizing the native, educating. Yes, educating the nation. चलो, बिफोर वी स्टार्ट दिस चैप्टर, इसके बारे में थोड़ी सी मैं आपको एक ओवरव्यू दे देती हूँ बिफोर वी डाइव इन डीप। देखो, बिफोर द ब्रिटिशर्स केम, इंडिया में एजुकेशन का सिस्टम क्या था? गुरुकुल वाला। कि ना, कुछ बच्चे जो है पढ़ते थे, मंदिरों में जाके पढ़ते थे, मस्जिदों में जाके पढ़ा करते थे। द एजुकेशन वॉज मोस्टली रिलीजियस बेस्ड। ऑल्दो जब एंशियंट टाइम्स थे तो इसी पूरे सेटअप में साइंटिफिक चीजों को भी बढ़ावा दिया जाता था, बट ओवर द टाइम द whole system became very concentrated around one thing, and that was religious teachings. They were not paying much attention to the scientific development happening outside. धीरे धीरे they became orthodox, वो और ज्यादा रूढ़िवादी होते जा रहे थे। And at the same time, because of that, they did not have much information about what is happening in the world, and they were not good at clerical work. तो इन लोगों ने क्या सोचा, ब्रिटिशर्स, because everything they did was for their own benefit, so what they started doing is that they started educating the Indians the way they wanted to. They thought that these people are uncivilized, it means इन लोगों में civility नहीं है, इन लोगों का कोई ढंग का culture नहीं है, उनकी सोच थी। According to them, we were backward. So how they thought that they can take care of that. अब उसमें क्या है, एक ओरिएंटलिज्म जो है, एक थ्योरी होती है जो ईस्ट एशिया की जितनी जो एजुकेशन सिस्टम है, जिसके ऊपर जो है संस्कारों पे बहुत ध्यान दिया जाता है, उस टाइप की जो थिंकिंग होती है, जो थोड़ी सी इट गोज मोर टुवर्ड्स द एंशियंट एजुकेशन दैट हैज बीन हैपनिंग, उसके बारे में कुछ लोग उसको सपोर्ट कर रहे थे, कुछ लोग उसको क्रिटिसाइज कर रहे थे। दूसरा ये था मिशनरी एजुकेशन। मिशनरी एजुकेशन किस चीज पर बेस्ड थी? ऑन द टेनेट्स ऑफ क्रिश्चियनिटी, कि पढ़ाई में क्या जरूरी है। तो ऐसे ही करके दे वांटेड टू चेंज द नेटिव्स। क्यों? क्योंकि उन्हें क्लेरिकल्स बनाने थे, यहाँ पे उन्हें क्लर्क चाहिए थे जो उनका काम कर सके। सो लेट्स सी हाउ दैट हैपेंड। अगेन एंड अगेन आई एम टेलिंग यू, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है आप सामने से पूछिए, परेशान ना हो। बुक पढ़ोगे तो परेशानी भी आएगी, बुक नहीं पढ़ोगे तो सब आराम से चलेगा। As the British gained control over the Indian subcontinent, they wanted to educate the Indians and introduce social changes. However, there were differences of opinion between various groups. Two prominent groups
with conflicting views on education in India were the Orientalists and the Anglicists. Let us learn more about them. Orientalists were British persons who were familiar with and inclined towards the language, literature and culture of non-European civilizations, particularly those of the Middle East, Far East and the Indian subcontinent. Orientalists also felt that knowledge of local customs and culture would help British administration in India. Some well-known Orientalists during the British Raj were William Jones, Henry Thomas Colebrook and Warren Hastings. William Jones was a well-known Oriental scholar and translator. He arrived in India as a junior judge at the Supreme Court of the East India Company in the year 1783. He had extensive knowledge of several languages such as Greek, Latin, French, English, Arabic and Persian. He learned the Indian language Sanskrit and studied ancient Indian texts on varied subjects. He set up the Asiatic Society of Bengal and along with other Orientalists started a journal called Asiatic Researches. He and other Orientalists believed that the British could win the hearts and minds of the Indian people only if they treasured India's glorious culture. Henry Thomas Colebrook mastered several Indian languages, studied ancient Indian texts, and translated the texts into English. He was also instrumental in setting up the Asiatic Society of Bengal with William Jones. Warren Hastings, the first Governor-General of Bengal, was also a prominent Orientalist. He set up a madrasa in Calcutta to promote the study of Arabic and Persian literature and Islamic law. The Orientalists also established the Hindu College in Banaras to encourage the study of ancient Sanskrit texts. Though many company officials promoted the Orientalists' view of education in India, they came under severe criticism from others. The Anglicists felt that Eastern literature was unscientific and backward and severely criticized the Orientalists for their vision of learning. They called for educational reforms such as replacing Persian and Sanskrit with English as the language of higher education and administration in India. Two of the most prominent Anglicists were James Mill and Thomas Babington Macaulay. James Mill believed that the aim of education should be to teach what is useful and practical. He expressed his beliefs and viewpoints in a 2-volume book called History of India, which influenced several Anglicists. Thomas Babington Macaulay famously declared that a single shelf of a good European library was worth the whole native literature of India and Arabia. He reasoned that by learning English, Indians could read some of the finest literary works of the Western world and develop awareness of science and philosophy. As a result of Macaulay's efforts, the English Education Act was passed in 1835. The Act enforced the use of English in higher education
and stopped the promotion of Oriental institutions. In the 19th century, Christian missionaries in India opposed the idea of practical education. They believed that the purpose of education is to inculcate moral values, and morality could be taught only through Christian education. The East India Company did not support missionary activities due to the fear that the natives would be suspicious about their presence. In 1818, the missionaries established a mission at Shirampur in an area under the control of the Danish East India Company. This was because they could not sustain within British-controlled area. Over the course of the 19th century, they set up schools, colleges, printing presses, health centers, and other institutions all over India. Why did the East India Company oppose Education is a fundamental force in shaping the traditions, culture, and values of the people of a country. Let's take a look at how education in India evolved during the colonial and pre-colonial times. India had a well-established education system during the pre-colonial period. Pathshalas taught Sanskrit literature, while maktabas and madrasas promoted the study of Arabic literature and Islamic law. Gurukul learning continued as a defining element of Indian education. A Gurukul was a small informal learning institution with no more than 20 students in each school. Classes were held in the open, in the shade of a tree, or
in a corner of a temple or at the teacher's house. There was a close personal bond between the teacher and the students. The teacher understood each student and structured learning according to their need. Also flexible were its timings. Classes were not held during harvest time, since the entire family would be working at the farms during the season. After the crops were cut, school would start again. This way, even children from peasant families could study. However, it was the content of education that became a matter of debate once the British arrived in India. Most forms of pre-colonial learning were based on ancient literary texts. While these texts were closely connected to local culture, they often encouraged superstition and negative social customs. Girls, for example, were not allowed to study. Meanwhile, the British rulers needed to educate Indians as per their administrative needs. Thomas Babington Macaulay, who was placed in charge of the education system in India, strongly promoted learning of Western developments in science and philosophy through the medium of English. As a result of Macaulay's attempts, the English Education Act was passed in 1835. The Act enforced the use of English in higher education. The new system of education was more organized with a fixed syllabus, fixed classrooms, regular fee schedule, regular classes, and annual examinations. As the new system grew stronger with the help of British funding, the Gurukul system slowly declined. The idea of adopting Western education was highly debated in colonial India. Mahatma Gandhi and Rabindranath Tagore were two prominent personalities who influenced this debate. Of the two, Gandhi was more critical of Western education. He believed that after gaining Western education, the youth of India would lose pride in their culture and would develop a sense of inferiority. He was strongly against the idea of using English as the medium of instruction and campaigned for education in Indian languages. He believed that the use of English would make Indians strangers in their own land, while native languages would help them relate with the people of their country. Thus, Mahatma Gandhi campaigned for education focused on traditional Indian subjects in native Indian languages. Tagore
on the other hand, was not entirely against Western education. He advocated a combination of Indian and Western education for the overall development of a child. In fact, Tagore started a school called Patha Bhavan at Shantiniketan in 1901, where he could apply his philosophy of education. The word Shantiniketan is a combination of the words Shanti, which means peace, and Niketan, which means abode. Hence, the name Shantiniketan means abode of peace. While Western subjects were taught at Shantiniketan, the school followed the Gurukul method of learning. Unlike the formal classrooms of Western education, classes at Shantiniketan were held in the open air, in the shade of trees, keeping students close to nature. The school at Shantiniketan combined education in science and technology with arts. While Western education was solely focused on science, Shantiniketan taught science as well as music, dance, painting, drama, and other creative arts. Practical arts and skills were also taught at Shantiniketan. While Western education was based on fixed textbooks with a fixed syllabus, learning at Shantiniketan followed the child's natural curiosity. In simple terms, Tagore promoted an education system in which a child is free to think and explore new ideas. So this was how the Britishers changed the education system. बेटा किसी की भी अगर कभी भी voice break होती है, you have to rejoin the meeting. I cannot change anything from here. And with you, I am also watching the video, so I don't even know if you're sending me any kind of message. So now, if you have any questions, आप मुझसे पूछ सकते हैं. अगर आपको इसमें कोई भी concept ऐसा लग रहा है कि आपको समझ में नहीं आया, it's very straightforward that the Britishers thought that Indian system is backward and they needed to make it better. और उसका तरीका ये था कि जो उनका education system है वो यहाँ पर introduce किया जाए. Before that, there were no formal schools, no formal classrooms, there was no fixed syllabus, no annual examinations. बस जो गुरुजी ने बोल दिया वो करना है. मतलब किसी को भी डिग्री नहीं मिलती थी कि आप इस क्लास को पास कर गए, ये कर दिया, वो कर दिया. Whatever you learned, it was in the educational institutions which paid a lot of attention to the religious teachings. But missionaries and there were some people who advocated that education should be in English medium so that they can learn the ideas of West, ताकि वो civilized हो सके, कुछ नया अच्छा सीख सकें, क्योंकि जो current culture है इनका बेकार है. ये Britishers की सोच थी. If you have any questions, ask. मैम इससे इंडियंस को कुछ लॉस तो नहीं हुआ था ना? Can you please repeat? मैम ये ब्रिटिश के एजुकेशन सिस्टम से इंडिया को कोई लॉस हुआ था क्या? क्यों नहीं हुआ बेटा? We lost all our cultural education.
फिर आप ये सोचिए कि योर पेरेंट्स ओनली नो व्हाट इज रिटन, व्हाट दे taught, what was taught in gurukuls and madrasas, and then you are going to school, आपको ABCD एक नई ही लैंग्वेज सिखाई जा रही है. It must have been very difficult for that generation to अंडरस्टैंड व्हाट इज गोइंग ऑन. और उसके बाद ये कि अगर आप ये हमारे इंडियन सिस्टम से एजुकेशन ले रहे थे, आपके पास टाइम था, आप दूसरे स्किल सीख सकते थे, लेकिन व्हाट दे वर डूइंग, दे वर बेसिकली क्रिएटिंग कि जो उनके पेपर के रिकॉर्ड्स को मेंटेन कर सके. उनका मोटिव केवल उतना ही था, वो लो पेइंग जॉब्स देके आपको उसमें फंसाना चाहते थे. बहुत नुकसान हुआ है, हमारा कल्चर, हमारी हेरिटेज और उससे रिलेटेड एजुकेशन बहुत लॉस हुआ. और जैसा हमने देखा कि रविंद्रनाथ टैगोर ने वापस आर्ट्स को एक नई जान दी. मतलब आप ये समझिए कि केवल आपको एक टेक्स्ट बुक दे दी गई है, उसी को रटना है, उसी के हिसाब से चलना है. हैरी पॉटर पार्ट 5 देखी है तुम लोगों ने? यस मैम. यस मैम. यस मैम. उसके अंदर जब अम्बरे जाती है, वो क्या बोलती है कि तुम्हें ना प्रैक्टिकल करने की तो जरूरत ही नहीं है, बस एक ही किताब है, इसे पढ़ लो, इससे तुम पास हो जाओगे, राइट? यस मैम. यस मैम. इट वाज बेसिकली सिमिलर टू दैट कि प्रैक्टिकली आपको कुछ और चीज की जरूरत थी, यू नीडेड समथिंग एल्स, बट उनके ऊपर क्योंकि सिस्टम एक चीज चाहता था कि लोगों को बस यही करवाना है, तो लोगों के ऊपर थोप दिया गया. इट वाज वेरी सिमिलर टू दैट. I hope that makes the relation clearer now. और कोई सवाल आपका? बेटा अगर आप मेरे साथ साथ बुक नहीं पढ़ेंगे तो आपको तकलीफ क्या होगी जब मैं आप लोगों से इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछूंगी. मेरा कोर्स खत्म हो जाएगा तो फिर मैं आप लोगों से ओरल टेस्ट लेना शुरू करूंगी फिर आप अटक जाएंगे क्योंकि आप पढ़ नहीं रहे हैं. पढ़ने का कोई शॉर्टकट नहीं है बच्चे इस समय. यू विल हैव टू डू इट. The third video you are not able to understand. What was the third video, Pranjal? Can you just remind me? मैं क्या 1 2 3 के हिसाब से नहीं देख रही थी. प्रांजल, प्रांजल, कैन यू हियर मी? यस मैम. हाँ बेटा, तू क्या पूछ रहा है? मेरे को जरा एक बार वीडियो का टॉपिक बता. मैं 1 2 3 भूल गई. क्या था उसमें? मैंने क्लास आज बंद कर दिया. बताओ ना, हेडिंग तो बताओ उसकी. रविंद्रनाथ टैगोर वाला था या फिर प्री कॉलोनियल और कॉलोनियल एजुकेशन था? बताओ. एजुकेशन इन प्री कॉलोनियल एंड कॉलोनियल एरा, यही था ना? प्रांजल, मेरी आवाज आ रही है? कैन यू अनम्यूट योर माइक एंड से यस? प्रांजल बेटा, सवाल पूछ रहे हो तो फिर उसमें पार्टिसिपेट तो करो बच्चे. आर यू देयर? I'll just explain it again. जो हम अभी यही बात कर रहे थे, colonial versus pre-colonial. In the pre-colonial era, जो education थी, it was more focused on the informal system. उसके अंदर मदरसे में, temples में, वहाँ पर जो disciples या students होते थे वो जाते थे. They used to study mostly the religious scriptures.
और उसके बाद when the Britishers came they changed it to a formal institution. वहां पर फिर स्कूलों में पढ़ाई होने लग गई, एनुअल एग्जामिनेशंस, फिक्स सिलेबस, क्लोज्ड क्लासरूम, इस तरीके का एक कल्चर यहाँ पर डेवलप किया गया. एनी अदर क्वेश्चन, एनीबडी एल्स? I can see a lot of you are here after a long break. English has enslaved us. बेटा बेसिकली ऐसा हुआ कि इंग्लिश कौन थे? जो ब्रिटेन से आए थे. दे एनस्लेव्ड अस. स्लेव मतलब गुलाम, और गुलाम बना लिया गया, इट मीन्स एनस्लेव. तो दे एनस्लेव्ड अस यूजिंग द एजुकेशन एज वेल. उन्होंने हमारी थिंकिंग को जो है गुलाम बनाने की कोशिश करी कि जिसका रंग गोरा है वही अच्छा होगा, जो अच्छी इंग्लिश बोलता है वही अच्छा होगा. ये मेंटालिटी आज भी उनके जाने के 70 इयर्स बाद भी हमारे सोसाइटी में चल रही है. This is how they corrupted the whole society of India. क्योंकि देखो, अगर 200 साल आपके बहुत सारे जनरेशन्स को ये समझाया जाए कि अंग्रेज ही अच्छे हैं, जो अंग्रेजी बोलते हैं वो ही अच्छे हैं, जिनका रंग गोरा है वो तुमसे सुपीरियर है, तुमसे अच्छे हैं, ये उन्होंने क्या है दिमाग में डाल दिया. गुलामी की जिसे मानसिकता कहते हैं ना, कि जो गुलाम है वो अच्छे नहीं दिखेंगे, वो अनसिविलाइज्ड हैं, उन्हें इंग्लिश नहीं आती, और जो उन पे राज कर रहे हैं वो इंग्लिश बोलने वाले हैं. मतलब हमारी सोसाइटी इस तरीके की हो गई कि जो इंग्लिश बोलता है उसे हम ऐसा मानने लग गए कि वो बाकी लोगों से बेहतर है. बेटा विलियम जोन्स वाज अ पर्सन हु एस्टैब्लिश्ड द एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल. ये जो है ओरिएंटल स्टडीज के ऊपर काम करते थे. ओरिएंटल मतलब कि जो ऑलरेडी एशिया में चल रही थी, जो एशिया का अपना खुद का नॉलेज था. एनी अदर क्वेश्चन? ठीक है, फिर आप लोग नेक्स्ट क्लास के लिए प्रिपेयर रहें. वी विल हैव क्वेश्चन आंसर सेशन, और कोशिश करेंगे कि इसके क्वेश्चन आंसर्स हमारे अच्छे से हो जाएं, एंड वी विल मूव अहेड विद द कोर्स. सो दैट विल बी ऑल फॉर टुडे. थैंक यू एंड साइन अप. Thank you, ma'am. Sairam ma'am, thank you ma'am. Sign up. Sairam ma'am. Sai Ram, all of you, Sai Ram.